So, ni'n siarad nawr beth beth yw'r neffron. A neffron am millions o rhaid yn bob aren. So, mae dyn ni gynta part hyn. Okay? So, mae'r cwpan, okay, beth yna galw hwn yw'r glomerulus Bowman's capsule. Okay? So, tu fas mae'r Bowman's capsule, ond tu fewn y Bowman's capsule mae yna membrane sy'n beth mae'n galw semi-permeable. So beth mae hwnna'n meddwl yw mae'n gadael rhai pethau chi'n mynd trwyddo ond dim pob peth. Mae hwnna eistedd tu fewn i'r Bowman's capsule. A'r glomerulus mae'n galw beth sy'n digwydd mewn hyn. Mewn yno hwn, beth sy'n digwydd yw mae doi arteries yn dod mewn, neu doi artery mewned yna fi gweud. Mae un yn dod mewn o renal artery, a mae'r llall wedyn, still y renal artery, yn mynd i cael gadael y glomerulus y Bowman's capsule. Hwn sy'n dod mewn, mae'r blood vessel ei hunan yn lot mwy o size, lot mwy o diameter, na'r un sy'n gadael y glomerulus y Bowman's capsule. Pham. Reit, y reswm ma yna gwaniaeth diameters yw i cadw pressure mewn fan hyn. Os mae yna pressure mewn fan hyn, bydd hwnna'n helpu pwysio beth sy'n gorfod o mas o'r gwad mewn i'r rest o'r neffron, a bydd ni'n dangos a disgrifo hwnna mewn muned nawr. Okay? So, mae'r gwad yn dod mewn. Yn y gwad, ni'n gwybod mae yna gwaniaeth seis o molecules. Okay? Mae rai mawr a mae rai bach. O rai mawr, dyn ni'r plasma proteins, dyn ni'r red blood cells a dyn ni'r white blood cells. Okay? O rai bach sy'n y gwad, dyn ni dŵr, dyn ni sodium, dyn ni salt, dyn ni urea, a dyn ni beth bynnag chi wedi cael fel paracetamols neu antibiotics a bethau fel ni. Okay? So maen nhw gyd yn dod mewn trwy'r blood vessel hyn mewn i'r Bowman's capsule, mewn i'r area hyn. Wedyn beth sy'n digwydd, achos y gwaniaeth seis yn y blood vessel, lot o pressure, a beth mae hwnna'n golygu wneud wedyn, mae rhai pethau yn symud allan o'r capsule hyn trwy'r membrane, achos mae rhai pethau gallu, mae rhai pethau ffili, mewn i'r proximal convoluted tuber, beth yw'r dechrau mynd un nawr o'r neffron. So mae da ni dŵr, mae da ni salt, sodium, mae da ni urea, so mae da ni glwcos hefyd, a pethau bach wedi symud mas. Beth sy'n digwydd i'r hynna wedyn? So mae'n dod mas o hwn, so ni'n bach seis nawr o glomerulus sy'n mynd hyn, okay? So ni'n bach o glomerulus, so mae hwnna gyd wedi, mae rhai na'r gyd wedi mynd trwyddo yna a dod mas trwyddo hwn. So mae'n mewn i rhywbeth o enw proximal convoluted tuber, a mae'n edrych fel hyn, okay, just start. Beth sy'n digwydd mewn hyn, mae blood vessels yr un bach sy'n dod o fan hyn, okay? Mae hwnna, mae gwad o hwnna, y vessel o hwnna yn mynd rownd hwn i gyd, rownd. A beth mae'n neud yw mae'n tynnu mas o'r proximal convoluted tuber popeth sy'n bod i dod mas. So beth sy'n dod mas o fan hyn i dechrau da? Wel, i dechrau da, mae gyd o'r glwcos yn dod allan. So mae'r glwcos yn dod nôl mewn i'r gwad. Okay. So nawr, pan mae'n dod i fan hyn, so diwedd y proximal convoluted tuber, dim glwcos yn y urin hyn sy'n cael ei wneud. Pryd nesaf mae'r urin yn mynd yw lawr y loop of Henle. A dyn ni doi ochr y loop of Henle, beth maen nhw'n galw descending a ascending limb o'r loop of Henle. Pan mae urin yn mynd lawr y lan fan hyn, mae'r urin nawr yn y medulla, so yn yr ail section o'r aren ei hunan. Okay? Y urin sy'n mynd lawr fan hyn, beth sy'n digwydd i hwnna, a to mae'r blood vessels hyn yn mynd lawr a lan gyda'r loop of Henle yn mynd lawr o lan, a beth maen nhw'n wneud yw maen nhw'n mynd tynnu salt, sodium, a maen nhw'n tynnu dŵr mas o'r urin ei hunan a newid y concentration o'r urin. Mae'n wneud yna lot o weithiau, ond mae yna system i cael yna i wneud. A pan mae'r urin wedyn yn dod i'r diwedd tuber, so distal convoluted tuber fan hyn, stim glwcos dyn ni, stim lot o dŵr, mae llai o dŵr dyn ni, llai o sodium a salt dyn ni, ond mae still pethau eraill sy'n eisiau dod mas hefyd. So yn yr ochr hyn, yn y distal convoluted tuber, beth sy'n digwydd nawr yw mae gyd o'r amino acids o'r gwad yn dod allan. So
So mi gyd o'r amino acids o'r urin yn dod allan mewn i'r gwad. So mae'r amino acids yn dod allan o'r urin, mewn i'r gwad, a wedyn pan mae'n dod i'r collecting duct hyn, so hwn sy'n mynd nawr, ochr y neffron sy'n mynd mewn i'r ureter yn y diwedd o'r kidney aren ei hunan. So urin sy'n mynd hyn, dim ond urin sy'n cael gwared o'r corff sy'n mynd hyn. So urin sy'n mynd i fod yn y bladder, exactly the same sy'n mynd hyn mwy na lai. Nawr, gweud bod y buwch wedi yfed gormod o dŵr heddi, pe bynnag. So beth sy'n gallu digwydd hefyd yn y collecting tube hyn yw mae peth o'r dŵr yna gallu dod nôl mewn i'r gwad. Ond gweud bod y buwch ddim wedi yfed mor gymaint heddi, bod hi ddim wedi cael want o yfed neu ffili yfed po bynnag, ddim wella beth sy'n digwydd wedyn yw bydd mwy o'r dŵr yn dod mas o'r collecting duct a sefyll yn y gwad, so wedyn bydd llai o urin yn cael ei produso, llai o urin yn y bladder, llai yn cael ei gwared yn o'r corff.